Nalliuttorsiorfik poorski inuit ilaannut eqqissisimaarfiusarpoq aammalu timersortartut unammiuaarnerannut atorluarneqartarpoq. Kalaaleq Europami pinnerneqqusaattoqarnissaanut peqataasussanngorpoq. Poorskeriartorneranittaaq Itillimi susoqartarnersoq paasiniarlugu aallakaatitap ingerlanerani attaveqassaagut. Maanilu aajuku pulaartugut tassaasoq Palasi Markus E. Olsen aamma bahaineersoq Karen Olsen Hansen tamassa. Qujan. Makkorsi poorski qalliartortillugu suut piareersaatigisarpisigit? Tassa siullermik oqaluffiup avataatigut ornitassat pisassat assigiinngitsut aamma isumaginiartarpagut. Soorlu utoqqaat aqagu immikkut aamma ornilaartussavakka katerisimaartarfianni. Sapaatiuppat palmesapaataanni poorskimut tusarnaartitsinerit pisussaapput taavalu poorskikkut aamma immikkut assigiinngitsunik pilersaaruteqarfigalugit. Taamaattumik ulapaarfiulaartussaavoq aatsaat unammineq palasitut siullermik ingerlaninni. Ja, pissanganaq. Bahaineersoq Karen Olsen Hansen, ilissi upperisarsi malillugu poorskikkunni ullut qanoq atortarpisigit? Tassa freerfitsinni soorunami naapiffeqartarpugut, soorlu massakkut assersuutigiinnarlugu arfininngorpat børneklasseqariarluni 19 dagsfesteriarluta unnukkut qinoqatigiinneq ingerlassavarput Bahai iluani. Ja, tassa poorskernissaq sammingaatsiartussaavarput aamma uku pulaartugut erniinnannguaq itisiliissapput, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartugut paasisaqarfigiumallugit siullermik makkorsi sooruna palasinngorsimasutit? Tassa misigisimagama qilaa nunallu akornanni arlaannik pissaanermik peqartoq. Taavalu taanna pissaaneq qanoq ililluta, qanoq uanga nammineq, qanoq peqatigisinnaanerlugu, qanoq taanna aqqutigalugu kiffartuussisinnaaneq ilaa. Soqutigiuaannarnikuuakku taanna oqaluttuarisaanermut, upperisamut, isumalioqqissaarnermullu tunngasut. Taavalu aamma minnerunngitsumik isumakkeerfiginninneq. Inuunitsinni sorpassuarnik aqqusaagartarpugut, pakatsinerit assigiinngitsorpassuillu inuuneq narlumukaannanngimmat. Taamaattumik tamakku misigissutsit arlaatigut qanoq ingerlariaqqinnissamut qanoq nukittorsarneqaqqissinnaanersut taanna soqutigisimavara, taamaattumillu taanna upperisaq suliffigissallugu kiffartuussiffigissallugu toqqarsimavara. Ukiut arlerlugit eqqarsaatigiviuk imaluunniit piffissaq takkuteriasaarpa? Tassa massakkut makku imaattukka. Allagaatitoqqakka misissorlugit paasivara Robert Petersen allagaqatigeqqaarnikuusimavara ilisimatusarfik pileqqaarmat. Qanoq ililluni teologiimut isertoqarsinnaanersoq. Robert akisimavaanga allakkatigut. Taanna 80-ikkunni pisimavoq. Tassa imaappoq taamanikkulli atuarfiullu kingorna naammassereernerma kingorna isumaliutigilereersimavara soqutigalugu. Taavalu kingorna tassa assigiinngitsunik sorpassuarnik aqqusaagaqarlunga aalajangersimavunga naagga tassa massakkut sukumiisumik qarsupiinnanngitsunik taanna sammerusuppara. Taavalu tassa neqeroorfigitikkama, ilisimatusarfimmi naammassigama bacheloritut taava neqeroorfigitikkama palasissaq atuarfianni Danmarkimiittumi peqataasinnaasunga. Taava tassa taanna tassani katerisimaaqqaarnitsinni suna pillugu palasinngorniarnerluta aperineqarama tassa taamatut akivunga. Uanga anaanaga qaqugu arlaanni peerutissagaluarpat animmaneerlunga aamma isumagerusukkakku. Taavalu aamma taanna isumakkeerfiginninneq assorujussuaq aamma initusimavoq manna tikillugu sorpassuartigut inuunermi aqqusaakka eqqarsaatigalugit. Ja. Kaala, ilissi upperisarsi Bahai, immaqa aamma isiginnaartut paaserusussaqaat. Bahai ilissi upperisarsi sunaava? Tassa Jiisusip uteqqinnera upperigatsigu 1844-mi takkunnikuuvoq, Baha'u'llahkut imaat tassanngaanniit saqqummerpoq. Uangali Baha'inngorniarninnut Ukiut arfineq-pingasut tusaqqaarakkuli eqqarsaasersuutigisarsimavara ukiut arfineq-pingasorsuit eqqarsartarpunga soormitaava taama sivisutigisumik utaqqisimavara, uffa taamanikkullu nalunngereerlugu Jiisusi utaqqineqartuartarnera taanna paasilerlugu uteqqereersimanera. Taamaammat tassa 1990-imi oktoberip 19-ianni bahaiinngorpunga. Tassa ukiorpassuanngorpoq massakkut. Suu. Qanoq ippa? Qamuuna pilluarnaqaaq, paasisaqarluarnarpoq, aamma oqartarpunga Biibili soorluli paasilluarnerulerlugu imaa. Bahaiinngornitta kingorna soorunami taanna aallaavigisaratsigu aamma allangaatigullu qiviartarlugit, nå, tassa taamaakkamiuna taamaattoq ila. Paasiartulerlugu ersarissisorujussuugami. Ja. Tassa ullut quliinnanngorpoq poorskernissannut. Meeraanitsinnut immaqa utersaartuugutta aamma poorski qanga tassami pingaartorsiutigineqartarmata. Meeraanissinni poorski qanoq eqqaamasaqarfigivisiuk? Tassa uanga angumeraara ingammik tallimanngornermi tannaartumi tassani piliussanngitsuulluunniit, pinnguassanngitsuulluunniit tassami nalinginnaq pivallaassanngitsugut, illakkusuppallaassanngitsigut, iperartornerluunniit allaat una avannaani qimmeqarfimminngaanneerluni soorlu iperrattamilluunniit imatut pinnguarneq. Allatulluunniit soorlu ikasarpallaartoqassanngitsoq taanna angumerivara uanga nukappiaraalluta. Kisianni kingorna qasukkariartorpoq, ileqqut allanngoriartorput. Poorski maluginiartarnikuuara tassa juullitulli pingaartigisoq taamani, aammami taamaappoq. Kisianni tassa kristumiussusermi poorski pingaarnerpaanut ilaavoq massakkut. Kaala, illimmi meeraaninni arlaatigut eqqaamasaqarpigit? Suu, tassa aamma uagut makkorsituulli aamma nipaarsaaqqusaasarnikuuvugut, uagut aamma qatanngutigiit arlariikkatta. Taamaakkami aamma taamanna ila nipaarsaaqqusinerit. Suu. Taavalu poorskip ulluani naalagiartarneq taanna massakkutut ikkunnaarpoq, tassami taamanikkut imaakkami naalagiarutta atisat errortama nissariikka atiortorlugit naalagiassuugut. Massakkulluunniit aamma uagut naalagiarneq ajoratta. Taanna tassami atorunnaarparput. Qangaanerusoq makkorsi tassa nipaarsaaqqusaasarallarassi tassa pikersuartarsimassuusi aamma. Suu, tassa aamma uagut qatanngutigiit taamannaagatta taavalu avaligut ilaqutariit angaakkuut akkaakkuut aamma arlariillutik, taamaattumik taanna katerisimaarfiusarput aamma. Taavalu taanna aamma assuarnissaq, ileqqorissaarnissaq, taakkua tassa maluginiarnikuuara pingaartinneqartut. Aamma tassa poorski naligisaramiuk upernaaq uagutsinnut sila nuannersoruttortoq, kiatseruttortoq. Aamma qimusserfiugami Sisimiut, uanga soorlu Sisimiuninngaanneerpunga, Sisimiut qimusserfigissoruttortoq aamma tamatuma nalaani aamma poorskikkunnut taanna qimusserarnerit assut nuannersut aamma eqqaamasarpakka. Nuannertaqaaq taanna piffissaq upernaaq poorskernera. Aamma inuit qasuersaarfianni taaneqarsinnaagami. Suu. Aap, tassa poorski pillugu takusaqalaassuugut. Tassa sooruna poorskertartugut, tamanna paasiniarlugu Sisimiuni palasi oqaloqatigaarput. Palasi Ivalu Reimer ajoqilu Hilda Kleist, palasilu Paulus Christensen, palaseqarfimmiinnatta nalaani oqaluffimmiittoq, pisarnermittut poorskip ulluini sulissapput. Soorunalimi sulinerulaassuugut, soorlu aamma juullikkunni aamma sulinerulaartartugut, aamma poorskimi aamma taamaattarpugut. Ukioq manna aprilip qiteqqunnerani poorskip ullui nalliussissavagut. Poorskip ulluali nalliussitinnagu sisamanngorneq illernartoq aamma tallimanngorneq tannaartoq aqqusaaqqaartussaavagut. Sisamanngorneq illernartoq tassa taannaavoq Jiisusip ajoqersukkaminut nerliivimmik aallarniinera. Taamaammat oqaluffitsinni aamma nerliivik ingerlattarparput Jiisusi eqqaaniarlugu. Jiisusili tallimanngornermi pillagaalluni sanningasulimmut kikiattugaasimavoq toqullunilu. Ullorlu taaneqartalerluni tallimanngorneq tannaartoq. Ullormilu tassani aamma erfalasoq qiteqqusimatinneqartarpoq. Taamaammat ullumi tassani aliasuffiusarpoq. Qanga ersarinnerusumik atorneqartarpoq, ulloq nipaalluta imaattoq suliffiginagu atortussaallutigu. Jiisusip toqutaanera taanna eqqaaniarlugu. Testamentitoqqami oqaatigineqarsimavoq annaassiserput Jiisusi toqujumaartoq, kingornali toqusuniit makeqqikkumaartoq. Taavalu ullup pingajuani toqusunik makikkumaartoq, taamaalilluta ajortitsinnik isumakkeerfigineqarluta inuunermillu naassaanngitsumik tunineqartussaalluta, nunarsuarmi maani inooreersimalluta toqugutta inuunermut naassaanngitsumik Guutip naalagaaffianut ingerlaqqissinnaasoq anersaarput. Ullut pingajuanni Jiisusip toqusuniit makinnera tassa poorskisiorluta malunnartittaripput palasi oqarpoq. Jiisusip toqusunik makinnerata tassa kristumiunngortikkamitigut. Taavalu testamentitoqqami neriorsuutaasimasut tassani piviusunngortimmata. Taamaalilluta ajortitsinnik isumakkeerfigineqarnerput tassani pisarpoq, taamaalilluta kristumiussutsitta qiterpiarivaat nalliuttorsiornerit annerpaartaat. Kristumiuusugut taamaalilluta Jiisusip toqusunik makinnera poorskimi nalliuttorsiutigisarparput. Taamaammat poorskimi aamma tussiutit nuannertorujussuusarput, soorlu qiimallutik imaattoq tussiutit ingerlanneqartarput, soorlu aamma juullimi. Ilagiit sinniisaasa aaqqissugaannik juullilernerani tusarnaartitsisoqartarpoq, poorskilerneranilu aamma tusarnaartitsisoqartaraluarluni. Ukioq mannali poorski sioqqullugu tusarnaartitsisoqassanngilaq. Palasilli oqaatigaa ilagiit sinniisaat suleqatigalugu sapaatiuppat ualikkut marlunut oqaluffimmi ataatsimoortitsiniarlutik. Saqqummiussilluta sooq poorskertarnersoq, taavalu inersimasunut taanna tulluussarlugu aammalu meeqqanut aamma tulluussakkamik saqqummiussisussaavugut paasititsiniaanermik imaattoq siunertalimmik. Ja, Sisimiunut qujanaq. Taamaasilluta poorskeriartortarnera paaseqarfigaarput. Tassa ilanngutassiap naalivinnerani ilaatigut oqaatigineqarpoq Sisimiuni meeqqat ilaatinneqarnissaat, ilaatigut paasititsiniaaneq siunertaralugu aaqqissuussisoqarniartut. Meeqqat upperisaqarnermi ilaatinneqarnissaat imaluunniit nassuiaatinneqartarnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa soorlu Jiisusi nammineq aamma taamatut oqartoq, meerannguatut pinngikkuniuk Guutip naalagaaffia taava paasinngilluinnassavaa. Imatut, tassa meeqqat nammineq silarsuanut, namminerlu taama meeraanerput, imaattulaarutsigu, eqqarsaatigeqqilaarutsigu, sorpassuartigut meeqqat qitiusorujussuupput pingaartorujussuullutillu taassuma anersaap illernartup taama oqaannaraanni malugitinniarnissaa. Kisianni tassa ulluinnarni uagut nammineerluta uani palaseqarfitsinni, massakkut palasi aamma nikinikuuneratigut peqquteqartumik immikkut uagut suli aaqqissuussinngikkallarpugut meeqqanut. Kisianni tassa pingaartorujussuuvoq meeqqat aamma taassumunnakku peqataatinneqarnissaat aamma soorlu taamatullu aamma inuusuttut. Taava massakkut tassunga ingerlajartuaarpasippugut, imaluunniit taassuma alloriarfeeqqinnissaanut massakkut piareersarnerit tulliutissapput. Ja. Ilissimi qanoq, tassami aggertartusi eqqarsaatigalugit meeqqat aamma peqataasarsimassapput? Suu, peqataasarput, aamma immikkut børneklasseqarpoq. Aamma inuusuttunngui aamma immikkut sammisaqartinneqartarput unnukkut. Ja. Taavalu aamma qinoqatigiittarnerit ingerlasuarlutik ataavartumik. Angerlarsimaffitsinni paarlakaalluta ingerlattarpagut. Taava oqartarput: Uanga una ulloq qinoqatigiissutit ingerlakkusuppara. Taava immitsinnut taamatut ataqatigiilluta ikioqatigiissutigisarpagut. Tassa Bahaimi ila palaseqarneq ajorassi. Suu. Kisianni ilissi akunnissinni, ja, aaqqissuussisinnaasarpusi. Suu. Ja. Taanna aamma iluartorujussuuvoq, assorujussuaq. Imaat. Ukua aalajangersimanerusarput børneklassimi imaattoq. Arfininngornermi Bahai Centerimi, Bahai illuani tassani ingerlanneqartarput. Taava ilaannikkut uanga neqeroortarpunga uatsinniissinnaapput, taava uatsinnut aamma meeqqat børneklassersinnaasarlutik. Ja. Nå. Ja. Iluatsillugu aamma soorlu atuarfik, uagut atuarfik saaffiginnittarpoq soorlu, qanoq ippassaq atuartut femte B, femte klassit soorlu pulaartoraagut. Paasisaqarusuttut aamma issakkunni aamma taamatut atuartut pulaarput. Inequnartaqaat aamma nammineq apeqqusiorsimaariaraangami assut soqutiginartarpoq. Soorlu issakkunni aperuteriasaarpunga, sukiut assigiinngitsut apeqqutigigamikkit, taava aperuteriasaarpunga, kiami taava Guuti ilinniartippaa? Soorlu tamakku. Nammineq aamma ilinniartitsisoqaramik ilaa. Aap. Taava kia Guuti ilinniartippaa? Aap. Soorlu apeqqutit taamaattoq meeqqat saqqummerseriasaartarpaat. Makkorsi tassa imaat uku ilanngutassiami siuliani imaat takusagut, tassa piareersaateqalereersoq takuagut. Illit massakkut poorskikkut tungaanut ulapinnerit tassami palasittut suut piareersaatigivigit? Tassa tussiutissat inissinniarnissaat taavalu aamma oqaluussissutissat aammalu saniatigut soorlu aqagu assersuutigiinnarlugu aamma katittoqarlunilu kuisittoqassaaq nammineq inuit soorlu saaffiginninneratigut. Taava uagut ukua ullut palasit arlariikkatta taava taakku ullut assigiinngitsut qanoq tulleriillugu suliffiginissaat. Aamma piffissaq tamatuma missaani kuisittoqaaluttarami aammalu katinniartut. Taamaattumik piffissaq taakkua qanoq aaqqissuunnissaat tulleriiaarnissaallu. Aammalu soorlu utoqqaat angerlarsimaffii. Aammalu utoqqaat ornittagaat allat. Aammalu parnaarussiviit allallu suugaluarnersut aamma tassa eqqumaffiginiartartussaavagut peqataatinnissaat. Poorskeriartornerani tussiaqattaartarnerit qanoq akulikitsigisarpat? Tassa nukissaqassusia apeqqutaalluni aamma erinarsoqatigiillu nammineq qanoq piffissaqartiginera malillugu, massakkut soorlu erinarsoqatigiit arlallit ilai uninngagallariaramik taava massakkut nipikkut atullattaartussaavagut tassalu poorskip palmesapaataani uani aqaguagu sapaatiuppat marlunut nipilersoriaatsit allat aamma ilanngullugit marlunninngaanniit poorskimik tusarnaartinermut taallugu aaqqissuussisoqassaaq. Ja. Tussiaqattaarnerit tassani ilaassapput aammalu nipilersoriaatsit allat tassani ilaassapput. Ja. Taavalu aamma tallimanngornermi tannaartumi aamma erinarsoqatigiit ilaassapput aamma poorskip ulluani soorlu taamatut. Naaliartinerup ingerlanerani. Ja. Taamaalilluta massakkut ilanngutassiami takusaqartussanngorpugut, tassa erinagissunik takusaqassaagut. Poorski naalagiarnernik tussiaqattaarnernillu malitseqartarpoq, tassunga tunngatillugu erinarsoqatigiit Maniitsumiittut takusaqarfigissavagut. Erinarsoqatigiit Jens Gustav Elandilu 2010-mi aallartinnikuupput. Ikinngutigilluarlutik unnussiuaartarnerminni nuannariinnarlugu erinarsoqatigiillattaartarput. Tamanna pimoorunnerulerlugu ineriartortinneqarsimavoq. Juullilerneranilu aaqqissuussinermi tusarnaartitsineq siulleq pisimavoq. Julekoncerti pisussanngortoq. Aamma misililaariarta taakkuulluta ima koncerti alutornarnerutilaarrusullugu taamanikkut tassami. Peqataasartut aalajangersimakannersooriarmata taava allamik tusagaqartoqalaarnissaa eqqarsaataalluni. Erinarsoqatigiinni peqataasartut arfineq-marluupput, ullumikkullu erinarsoqatigiinnut tusarnaartitsisarneq qaqutigoortuunngilaq. Aaqqissuussinerni aammalumi nalliuttorsiortoqartillugu nuannarineqartumik tusarnaartitsiartortarput. Tassa maani illoqarfimmi ulluinnarsiutigipajaarparput ullorsiortoqartillugu atuilaariartorneq imaat piumaffigineqartarpugut pisinnaagaangattalu takkuffigisarlugit. Silatagiaanermut taallugu. Maniitsumi peqatigiiffik Erinarsoqatigiit Inuusuit Nipaat pioreersoq Jens Gustav Elandilu aallartissimapput. Peqatigiiffiummi sungiusaqatigiittarnermut piffissaritilaat Jens Gustavkunnut eqquuttuaannarneq ajorsimapput. Taamaariarmat namminneq aqussinnaasaminnik erinarsoqatigiit pilersissimavaat. Kingunerisaanillu inunnik paasitinneqallattaartalersimapput tusarnaartitsisarnerat anersaakkut pisuunnguallatsitsisartoq. Taava paasileriartorparput, imaat qanoq anersaakkut immersorneqarneq aamma pingaaruteqartigisoq inummut. Makkua pikkorissaasartut aamma qulakkeeriartorpaat, inuk ilivitsumik ineriartussappat aamma anersaakkut immersorneqarnissaq qanoq pingaaruteqartigisoq. Namminnerlummi erinarsoqatigiit apisimaartarnissartik pinngitsoorsinnaajunnaartutut ilersimavaat. Erinarsoqatigiinneq eqqissinermik misigiffigisarparput. Imaat erinarsunngisimaleraangatta qilalertutut misigisimalluta immitsinnut kalerrisaatilertarpugut taamatut misigisimaleraangatta qaqugutoruna appilaarta. Ja, Maniitsumut qujanaq. Tassa ilanngutassiami oqaatigineqarpoq erinarsorneq inummut nukissanik tunisisartoq. Tamanna qanoq isumaqarfigaasiuk, Kaala? Tassa taamaalluinnarpoq. Uagut soorlu katerisimaarnitsinni erinarsoqatigiissinnaasarpugut guitarerluta aamma taanna pissarsiffiulluartarpoq. Baha'i qinnutaataani erinnerlugit erinarsoqatigiinneq ingerlassinnaasarparput. Makkorsi naalagiarnermut tussiartarneq qanoq pingaaruteqartigisarpa? Tassa ileqqunut aalajangersimasunut taanna ilaavoq, tussiutinik, tassa tussiarneq, tusserneq, tassa qinunerugami aamma. Taamaammat ilaalluinnarpoq tassunga. Taamaallaat aana soqutiginartua uaniippoq, uagut ilagiit lutherikkuusunut kalaallini, taanna tussiarneq. Aalajangersimasumik ileqqoqartipparput taavalu tussiutit suussanersut tussiutiniillutik. Siunissami unammillernartoq uaniittussaasoq uanimini isumanni aamma erinnanik allanik qanoq akuneqarsinnaanerit immaqa nalilersugassanut ilaajumaartoq. Kisianni massakkumuugallartoq tassa taamaappoq tussiutiniittut tassa taakku atussavagut. Taava kisianni aamma erinarsoqatigeeqartarpoq qujanartumik. Aamma taakkua erinarsoqatigiit, soorlu uanimini aamma inuusuttuarallunga Lumholtikkut Sisimiuniimmat aamma peqataaffigilaarnikuuakka erinarsortut. Kisianni uanimini erinnisaarnerpaanut ilaannginnama. Nuannarisarpara kisianni taannaana nammineerlunga sanngiiffigilaartutut misigilaartarakku. Okay. Kaalat, Bahaimik upperisallit nunatsinni 60-it missaanniipput amerlanerullu Nuummi najugaqarlutik. Aatsaannguaq taatsiareeraluarit tassa erinarsorneq ilissi aamma akuutilluartarissi. Qanoq taanna ingerlattarpisiuk? Tassa soorlu oqareertunga, qinoqatigiinnerit ataavartumik ingerlasut. Tassani aamma guitarerlutik appissinnaasarput ilaanni nunami allamiut atugaat Bahait qinnutaataa atorlugit aamma allamiusut erinarsorlutik atorsinnaasarpaat. Taavalu imaat. Qanoruna. Taanna qinoqatigiinnermi imaluunniit 19 dagsfestikkunni imaluunniit nalliuttuni allani aamma taamatut erinarsorneq atorsinnaasarparput. Tassa imaat paasikannerpara imaattoq marsip 20-ani ukiortaarsiorsimasusi. Suu. Taava tamatuma saniatigut ullunut 19-inut taanna taasa. Ja. Qanoruna taanna paasisara? Tassa ukiumut imaat Ullut 19-ikkaarlugit qaammateqarpugut. Taavalu aamma februarimi iisinnginniarneq sioqqullugu taava Ajami Haami taasarparput, tassani aamma tunissuteqartoqarsinnaavoq, nereqatigiittarpugut, katerisimaartarpugut. Taava taanna iisinnginniarnissaq tikikkaangat ullut 19 aamma iisinnginniartarpugut, tassa imaappoq seqineq nuinnginnerani nerereersimassuugut timerput salinniarlugu. Taava unnukkut seqineq tarrippat nerisinnaanngorluta. Ullut 19-iupput taanna. Taava tassa poorskikkunni inuit ilaasa, qanoruna, eqqissisimaarfigisarpaat kisianni ilissi upperisarsi malillugu soorlu oqaloqatigiikkatta oqaatigikannerpat aamma ilaqutaqarpusi. Suu. Tassuuna qanoq peqataasarpisi? Tassa peqataalluarsinnaasarpugut soorunami ammaffigigatsigit aamma upperisarsioqatigiit tamaasa akuerigatsigit. Taavalu soorlu ilaqutariit ilutsinni massakkunaasiit isumaqatigiippugut. Ataasiinnaq imaattorani nerisassiornani kisianni ikioqatigiilluta nassarluta. Taamatut nereqatigiinneq ingerlassallutigu. Ja, ja. Ja, tassa taamaasilluta poorski eqqartungaatsiareerlugu sammisamut allamut saattussanngorpugut. Ja, tassa attaveqartussaassooq kisianni attaveqarniarnitta tungaanut qamunngaanniit oqarfigitissuugut. Ja. Nunaqarfimmut attaveqartussaavugut. Ja, nunaqarfimmi Itillimut tassa saattussanngorpugut, Itillimi peqqissaavimmi sulisoq nunaqarfimmilu aqutsisuni siulittaasup tullia Arnaaraq Patsiipa Carlsen toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Arnaaraq, silarsi qanorippa? Silarput ullumikkut akunnappoq, ippassaq seqinneriarluni, seqinnilertarlunilu ullumi. Unnummanni nittaalalaaraluarami. Tassa Sisimiuni Itillit tungaanut 40 kilometer sinnerlugu ungasitsigivoq. Itillimi ulluni makkunani susoqarpa? Tassa nalinginnaavoq massakkut sikuusorujussuugatta, tikinneqarneq ajorpugut qaammatit arlalialunngooq assut sikuugatta. Ja. Assit aajukua ingerlaarput. Tassa Itillimi innuttaasut 81 missaanniipput. Aalisarneq, piniarnerlu pingaarnertut inuussutissarsiutaapput. Poorski qalliartorpoq. Tungaanut nunaqarfimmi qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa ajoraluartumik tikinneqarniarnerput ajornermi nioqqutissatigut amigaateqangaatsiarpugut poorskerpaluttunik. Kisianni annikitsunnguamik tikittoqarnikuuvoq. Imaattoq. Poorskeriartornerani soorunami pikisarpugut, annertoorsuarmik amigaateqanngikkaluarpugut pilersuisumik. Soorunami qilanaarisarparput poorski. Tungaanut immikkut qanoq aaqqissuussissamaarpisi? Imaattoq. Suliffiit, suliffeqarfiit ataatsimoortalernikuupput aaqqissuussillutik, qaammammut ataasiarlutik pisussat aaqqissuuttaramikkit. Taava ippassaq ataatsimiinnitsinni aalajangerparput aqaguminngaanniit poorskeriartornerani malunnartitsilluta apummi ilusilersuisoqassaaq. Taava sapaatiuppat naammassillutik. Taava sapaatiuppat unnukkut nereqatigiinnermi akissarsitsisoqassaaq. Ajugaasunik apummi ilusilersuinermi. Aa, pissanganaq. Poorskip aappaani allatut aamma pilersaaruteqarpusi? Qanoq susoqarniartoruna? Tassa ima poorski ataatsimoorfiusarami tamatigut ilaqutariinni. Taava aalajangernikuuvugut poorskip aappaani nunaqqatigiit tamatta piumasut. Ima qaqqat sila ajunngippat, sila ajussagaluarpat katersortarpipput ammassaaq, piareersassaaq. Taavalu sila ajunngippat qaqqamut tamuluukkiartuutigaluta kissartuukkiartussaavugut. Soorlu illeq aallarteqqaarmat poorskirtarneq eqqartoratsigu ilissimi naalagiarnissaq eqqarsaatigalugu palasimi tikittoqassuisi? Tassa siornatigut tikittoqartarnikuugaluarpoq poorskiliivinnerani, poorskeriartornerani, massakkut aqqutit ajornermik suli tuttaqartoqanngilaq. Ja, tassa sikuunera pissutaasimassooq. Suu, taamaappoq. Aqqutit ajoramik. Aap. Tassa innuttaasut ulluni tulliuttuni pilersaarutisi pillugit soqutiginnissaguni qanoq saaffiginnissappat? Tassa ima pilersuisutta nivinngaavianut, nivinngaareersimassaat taanna ippassaq ataatsimiinnermi aqutsisorput. Taanna nivinngaasussaasoq holdikkaarusutut imaluunniit ilaqutariikkaarusuttut inuit ikinnerpaamik pingasuussapput inuit. Taava ilaqutariikkaarusuttut, holdikkaarusutut atsiussapput tassunga. Taava apummi ilusilersuini ualikkut ammaanersiornermi aallartikkumaarparput. Kissartutuutiutigaluta silami, sila ajunngilaq. Aap. Innuttaasunut qanoq kaammattuerusuppit naggataatigut? Tassa peqataalluaqquakka nuannertaqimmat peqatigiilluni aamma ima ileqqorigatsigu taamatut ataatsimualaarnermi nuannersumik. Ingerlatsigaangatta nuannertartorujussuuvoq. Ja, Itillimi peqqissaavimmi sulisoq nunaqarfimmilu aqutsisuni siulittaasup tullia Arnaaraq Patsiipa Carlsen, qujanaq unnuk manna taamatut paasissutissiilaarsinnaagavit, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Taavalu sammisamut allamut saassaagut. Ja, allarluinnarmut saattussanngorpugut. 27 ukioqarpoq, 2020-miilli fotomodelitut assilitittalerpoq. Aasamullu Danmarkimiit Nuummut peqqissaasutut atorfinikkiartorluni nuuttussaavoq. Ivalu Clausen Europami pinnerneqqusaatitsisoqarnissaanut Italiami peqataajartortussanngorpoq. Maajimi pingajuanni Danmarkimiit Italiamukartussaq ulapputeqalereersoq paasisassarsiorfigalugu oqaloqatigaarput. Italiamukartussaavunga, Kalaallit Nunaat saqqummiukkiartorlugu, qanormaa, Italiami skønhedskonkurrencemi peqataasussaavunga ateqarluni Miss Europe Continental. Taava Italiamut piguma qulequtarissavara Miss World, aamma nunarsuarmioqatitsinniittut arnat 30 unammeqataasussat naapissavakka. Taakani assilitissaagut, filmiliaritissaagut, illoqarfimmi takutinneqassaagut, taavalu fashion designerit naapissavagut assigiinngitsut. Suminngaanneernerput, kinaanerput, suminngaanneerpugut, kulturerput sunaava, tassani saqqummiutissavarput. Ajugaassaguma kontrakteqarumaarpunga ukioq ataaseq. Taava tassani ukioq ataaseq ingerlanerani Miss Europe Continentalimi repræsentatiujumaarlunga. Peqataasussanngornera qanormita iluatsissimava? Assilitittartuunera aqqutigalugu. Tassuuna nassaarinikuugaminnga taava aperillutik peqataarusunnersunga. Siullermik aperinikuuaannga Danmarki saqqummiukkusunneriga. Taava kisianni inissaq taanna tiguneqareersimalluni. Taava oqarfigivakka aamma tassa Kalaallit Nunaanninngaanneerlunga. Taava tassa Kalaallit Nunaat saqqummiuttussanngorlugu inissaqalerlunga. Qanoq isinnarpa illiulluni taamatut aaqqissuussamik angisoorujussuarmik peqataasussanngorluni? Misigisimanarpoq akisussaaffik annertuumik tigusilluni, ilaa Kalaallit Nunaat sinnerlugu imminut sassartussaagama, kinaassusera nassarlugu, Kalaallit Nunaat pillugu nukissakka nassassavakka, piginnaasakkalu assilitittartutut nassarumaarpakka, Kalaallit Nunaat qanormaa sorsuutigalugu iluamik takuneqarnissaa, taavalu kinaanerput nunarsuarmioqatitsinninngaanniit iluamik takuneqarnerulernissarput aamma pillugu. Taava Ivalu, tassa Italiami taanna aaqqissuussineq aallakaatinneqalerpat nunatsinni qanoq malinnaasinnaavugut? Soorunalimi sociale mediakkut, Facebookikkut, Instagramikkut malinnaatitsiumaarpunga, soorlu fjernsyni sukkut toqqaannartumik malinnaasinnaavisi, tamakkua malinnaatikkumaarpassi qanoq malinnaasinnaanersusi, kisianni Instagramimi Miss Europe Continental sideqarpoq, taavalu uanga aamma Instagramimi malinnaatitsilluarniarsarisarlunga. Taava tassani Instagramimi ammanerusarpunga. Ja, Ivalu Claassenip nunarput Italiami nittarsaattussanngorpaa, alloriarnerujussuaq, qanoq isumaqarfigaasiuk? Alutornaqaaq. Assut nuannerpoq. Tassami aamma pinnissuseq takuneqarsinnaasariaqarpoq. Nunarput qanoq aamma alutornartigisoq aammalu inuttai. Minnerunngitsumillu arnartai aamma qanoq pinnertigisut. Ajunngippoq. Torrak. Illimmi? Uanga aamma assut torragivara nunanut allanut aamma taamatut nittarsaassiniarnera. Soorunami nunarput soqutigineqartartorujussuugami. Immaqa takornarissat amerlissapput. Tassa imaattoq Ivalu Claassen imminut tatigilluinnarluni anguniagaqarusullunilu taamatut angusaqarpoq. Periarfissanik taamaattunut peqataasalernerpoq qanoq igaasiuk, ullutsinni ilaa nunarput aamma ineriartorami? Tassa massakkut soorlu ilaa taakkua inuit attaveqatigiittarfiit aqqutigalugit periarfissat massakkut killeqannginnamik. Kinaluunniit takuneqarusuttoq, malugineqarusuttoq arlaatigut tuulaaginnarlugu taamatut sumiluunniit imminut nittarsaassinnaavoq. Taannalu aamma ajunngitsumik, nunatsinnullu arlaatigut iluaqutaasumik kinguneqarsinnaappat taava suli pitsaaneruinnassaaq. Ja. Suu, isumaqatiginartorujussuuvoq aamma niuernikkut iluaqutaalluarsinnaavoq. Pissanganaq aamma. Suu. Qularnanngitsumik Ivalu Italiami pippat malinnaaffigiumaarparput, massakkullu sammisamut allamut saassaagut. Timersornerup silarsuaanut saassaagut. Ulluni kingullerni arnat futsalimik Ilulissani unammisaqattaaleruttorput. KAK Futsal GM 2022 Ilulissani marlunngormat aprilip ulluisa tallimaanni aallartippoq. Suleqaterput Noah Mølgaard Ilulissaniit ima tusagassiivoq. Illup iluani arsaannermi futsalimi arnat inersimasut nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerat Ilulissani timersortarfimmi maanna pivoq. Ullut pingajussaat ullumi sisamanngornermi pivoq. Ullumikkulli unamminissat sioqqullugit iligiit arlaannaataluunniit suli qulakkiinngilaa finalemi unammisuujumaarnissani. Kikkut sapaatiuppat finalemi unammisuujumaarnissaat immaqa paasinakannereersimalissajunnaarsivoq ullumikkut unammisaqattaarnerit naammasseriarpata. Arnat inersimasut pissartanngorniunneranni iligiit peqataasut Kujataani Nuumminngaanniit avannamut Upernavik tikillugu aggerfeqartuupput. Maani Ilulissat timersortarfiani nikorfaqatigivagut iligiinni avannarlersaasut, tassa UB-83 Upernavimminngaanneersut, Taakkua Akuleriit holdliariat taavalu Akuleriinut taakkunani arsarluaqattaartoq Inger Thomassen. Siullermik Julia, futsal eqqarsaatigalugu ilissi illoqarfissinni qanoq arnat akornanni soqutigineqartigivamita? 2015-imi aallartinnikuuarput upernaakkut unammisarneq futsali meeqqat angutit arnat. Taava peqataasut arnani holdit tallimaanngikkaangamik arfinilliisarput. Soqutigineqartartorujuuvoq. Ingi, illimmi isikkamik arsaanneq qanoq soqutigisarilerpiuk? Qaatuppungali soqutigisaraligu. Qaatuppungali arsarlugimut taama oqaannarsinnaavunga. Qanoq taava arsakulaartigisarpit? Atoreeraangatta arsittarpugut. Taava atuinngikkaangama napparsimallunga inni narsinngooqarallarmat atorfik sulisananeqanngitsoq. Arsartarnikuugamik. Taava uatsinninngaanniit assillugu napparsimallunga aaqqittarpunga arsit ornilluinnartut. Julia, Ingip arsaannermik pisinnaasai tassa appilattumik najugaqarpoq. Arsaannermik pisinnaasai ilissi qanga maluginialeqqaarpisigit? Arnanullu peqataasalermat GM-imut peqataaqqaarmat immaqa maluginiarneqarnikuuvoq, peqataagaangami arnanut toqqagaakulaartarpoq arlaannik teknikkerinermik imaluunniit arsallammattut. Ingi, tassa illit aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqarputit nunaqarfissinni appilattumi. Qanoq ulluinnarni isikkamik arsaannissat piffissaqarfigitigisarpiuk? Aasaq piffissaqarpallaartanngilaa aalisarneq ingerlaterisaartarakku. Taava susassariinngikkaangama amuarsinnaarluta neqitsasseriarluta arsaaffissariinngikkaangama nunakka arparisaartarpunga. Taava upernaamik 19-imi immaqa kingullermik arsaqattaaratta suli arsaqqinngilaq silami. Qanormi arsalerikulaartigisarpit, tassami ulluni kingullerni takusaqattaarparput inuit nuannareqarpaat arsalerillaqqinneri. Qanoq ilioqavit taama arsalerillaqqitsigilernikuuimmita? Immaqa sungiusarfiginikuusara takusimagaluarutsigit pikkunaatsigisagaluarpusi. Takuallaanngilaq gangi illilaarni. Taava silami anerisaartarfitsinni arsalerisarpunga. Tassa taamaalillutit inikittunnguami arsarneq sungiusarnikuullugu. Ja. Piffissaq. Julia, ilissi maannamut iligiittut una arnat inersimasut pissartanngorniunneranni peqataanersi qanormita pissarsiaqarfigivisiuk? Tassa eqqartortarparput nuannertorujuuvoq, immaqa allanik periarfissalinnik aallaqateqarluni taamatut immaqa iluaqutaanerusinnaagaluarpoq UB-83 tunuliaqutigalugu arsaanneq peqataatitaqarluni amerlanernik. Paarlatsissasi ukioq manna maani peqataanissinni amerlavallaannginnami immaqa iligiittut aamma taanna malugeqqavarsi. Ja, tassa unittoqarnikuunga tassami aallangaalerfitsinni holdimi peqatigisartakkagut peqataajuaannartut marluk, marluk pingasut ilaanngillat. Ingi, illimmi maannamut maani Ilulissani GM-eqataanermi misigisat qanormita ippa? Nuanneqaaq, sukkaneraqaaq unammisatsikka. Pikkoreqaat aamma. Uanga imannarsuaq sungiusarnikuunnginnami illilaarni. Aatsaammi ukua marloriaannarlunga arsaqatigaakka. Træneriarni. Maani isummamik uniinnalaartumik tamaani arsartarpugut immaqa. Tassa illit appilattumik najugaqaravit, taava qanoq upernaamik sungiusariartarpit? Marloriarlunga snescooterinik Zulu illuttaarama siullermik træneriartikkamia. Siullermik piffissaarittarami. Taava Aappassaani upernaamik kassigiinnarlugu, aallariartussutigiinnarlugu træneriaqqippunga. Julia, maanngaanniit pissarsiasi ilissi suussagunarpat Upernavimmi angerlaassinnaasasi? Tassa pissarsianik ulikkaartarpunga peqataasimagaangatta, allanik isiginnaarnerit, sukkatsarnerit, sinaatigut saatsitsinerit, nuannertorujuuvoq isiginnaarlugit aamma allat pissarsiaqarnartarput. Angerlamut apuulluarniarisi. Qujanaq. Qujanaq. Ja, Noamullu qujavugut. Tassa siorna corona pititsilermat suna tamarmi killeqartorujussuuvoq, massakkullu aamma timersorneq poorskeriartornerani aamma aallunneqarluarpoq. Ilissi qanoq malinnaatigivisi? Uanga imannarsuaq malinnaanngilanga massakkut, kisianni ernutara isiginnaaleraangat qiviallattaartarpakka isiginnaagaat. Kisianni meeraallungali uanga Qullissani arsaleritoorujussuuvunga, unermillugu tassa anisarpunga. Nukarigaluannguara oqarfigisarpara, qanormi, arnarpalunnermut illit arsarusunngilatit, tassaliaq uanga tigullugu. Arsalerisartorujussuuvoq. Massakkut inersimasunngorama qaangerpara aamma Bornholmi atuarlunga aamma arsartorujuunikuuvunga. Ja. Suu. Makkorsi illimmi? Massakkut soralussatta pania maani unammeqataavoq, niviarsiaqqani inuusuttuaqqani Sisimiuninngaanniit unammiartoqqaataa. Arnaat nuannarisorujuuvoq, alutorisorujussuuaa. Taavalu aamma qatanngutima ilaat aamma Sisimiuni massakkut aamma ujakkaarnermut unammeqataavoq. Tassa timersorneq uagut aamma akornatsinniittuaannarsimavoq. Taamaattumik tamakku nalliuttut aamma timersornermut unammiuarfittut atortarneri ileqquusimavoq, aammalu soorlu Sisimiuninngaanneeriarama uanga aamma Arctic Circle Race aamma ukioq manna, ukiut kingulliit corona peqqusigalugu uninngagaluartoq aamma taanna peqataaffigingaatsiartarnikuuvoq. Silami timersuutit tamakku. Soorlu corona pileruttormat aaqqissuussorparujussuit unittaqattaarnikuupput, kisianni taava massakkut timersornermit taavalu sinerissami assigiinngitsunik katersuussinnaalertut inuit attavigisarpagut. Taanna ammaassineruneq aamma ilissinnut iluaqutaasimava tassami? Tassa iluaqutaasorujussuuvoq aamma katerinissatsinnut iluaqutaavoq, soorlu taanna matoqqasimariarluni ammaakkiartuaarnera assorsuaq oqilinarpoq. Taavalu periarfissat ammarnerulerlutik. Tassami unammiuaarneq aamma inunnik nutaanik naapitsineq katerisimaarnerlu tamakkua ilisarimasartaarnerit, kinngutitaartornerit, ila silarsuaq ammarnerusarami. Inuttullu ineriartuutaasarlutik. Aamma timi pisariaqartitsigami aamma anersaakkut pisariaqartinertulli. Ja. Suu. Ja. Tassa naggasiisussanngorpugut. Tassa unnuk manna pulaartutsinnut Markus E. Olsenimut, Karen Olsen Hansenimut, aamma Arnaarpat Tiberg Carlsenimut, Ivalu Clausenimut kiisalu Ilulissaniit peqataasunut qujavugut. Qaqortumi poorskeriartornerani meeqqerivinni meeqqat poorskernissannut pinnersaatinik assassuleruttortut naggasiutigissavagut, unnussiorluassamaarisi. Meeqqerivik tunguusaq iserlugu poorskilernera nalunanngilaq. Poorskernissannummi pinnersarluarsimavoq. Liimerniakkakaali. Meeqqalli suli pinnersaasiorlutik ulapittut iserfigaakka. Taanna sunaana? Kukkukuuara. Suliaraluaq qanoq ippa? Nuanneq. Qanoq suliarivit? Qiortariarlugu liimerlugu. Tipiigi poorskilertaq neriumaarparput. Poorskilerneranilu ilisarnaataalluartartut aamma suliarineqarput. Naassuaq uku kaasi iliaqqarpakka poorskilerpat meeqqat iffiartilerpata misilinniassagamik. Meeqqat misilinniassagamik aamma poorskilerpat meeqqat namminneq sanagimaarput angerlaasassaminnik. Uani inimi meeqqat 20-t Sisamaniit arfinilinnik ukioqarput. Uaniissooq. Sulisullu pingasuullutik. Meeqqahaarmik ima ilivakkajaasii. Takivisi? Taava maanna naasunngorumaarput. Taava imatut nuttuttarparput ilaa. Nerillugillu. Igalaaq saavaniissappat taava. Ja. Ja, igalaaq killinganeerujuussapput. Kakama, saarullimmi panertumi, tuunilanga, tuunilanga, illimmi oqarputit, panertumi, tuunilanga. Isilissavat. Meeqqat susassaaleqineq ajorput, suliaqaraangamillu tunniussimalluartarlutik. Tunniussimalluartaqaat suliaminik alutorsartaramik. Ukiut tamaasa allanngorartunik suliaqartarami alutorsakuluutaqaat. Naammassinissaata tungaanut suliarerujoortarpaat. A, B, C, D,